Ja, drauf gschissen, drucken mer einfach auf Start. Ich weiß net, ob's geht. Ich glaub schon. Wart, des brauch ich. Moment, wo is der zweite Controller? Da is der zweite Controller. Wo is der zweite Controller? Ich kenn mich net aus. Hallo? Hallo? Können Sie mich hören? Können Sie mich hören? Können Sie mich sehen? Ich weiß das nicht. Ich seh auf alle Controller. Ich kenn mich net aus. Hallo? Hallo? Was? Warum schrei ich mich selber an? Können Sie mich hören? Können Sie mich sehen? Wo? Ich weiß das nicht. Des mache mer zu. Ich seh auf alle Controller. Des mache mer, des is nix. Wart. Oh, ich bin gleich da. Kinder, ich bin gleich da. Des is Discord. Des brauche mer net. Des brauch ich. Jetzt pass auf, wart. Wart. Wart, wart, bin gleich so weit. Bin gleich so weit, kenn mich gleich aus. Des is alles, VR ist für uns alle Neuland, Kinder. Haben wir einen Ton? Haben wir einen Ton? Hallo? Kann mich irgendwer, da ist der Chat! Ja! Okay, kann ich den lesen? Könnt ihr mich sehen? Haut drin! Ja, okay, ich glaub, es funktioniert. Hallo! Ich hab leider keine Tröte, meine Hände sind behindert. Grüß Gott mitenanner, ich bin's, Birger. Montag, 20 Uhr. Spontaner VR. Die neue Donation funktioniert auch. Geisi! Dass du natürlich gleich wieder der Erste bist, der die Zahl ausprobieren muss, da kann ich jetzt hier auch nix dafür. Aber sie gängen! Und sie sind wunderschön! Sie sind so wunderschön! Schau so! Schee, wie schee das sind! Schee, wie schee! Schee! Was war das für ein Ton? Wieso geht das wieder nicht? Ich hasse Streamlabs so sehr. Wo ist denn mein Controller da? Das geht auch! Hey, die Scheiße funktioniert! Ja! Wir müssen uns nimmer dreiviertel Stunde lang. Ja, mir im Ring sitzt der kleine Behinderte. Ja! So, können wir jetzt wieder aufstehen? Wo ist denn die Wand? Ich lass mich auch nicht in den Schädel hauen, ich sag das, wie es ist. Das ist der Arschloch. Ah. So, Zauberhaft, grüß Gott mitenanner. Ich versuch einmal kurz einen Haufen einzukriegen. Moment mal, ich schau aus wie ein totaler Trottel. Scheiße, meine Öhrchen. Haha! Was? Ja, ärgerlicherweise wird weiterhin wieder die Hälfte der Mitglieder nicht angezeigt! Fuck you! Also nicht ihr, ihr wisst schon, wie ich meine, ist mir wurscht. Habe die Ehre an den Leon, an den Leiten, an den Pombeer, an den Heinzi, an den Mike Riese, an den Karl, an den Flip, an den Mein Mike, an den Andi, an die Karin, an den Herrn Gensler, an den Marmeladenmann, an die Frau Elsa und so weiter. Leute, danke schön. Ist gut, ich bin völlig zufrieden, es funktioniert. Timmy Boy. Nein, aus. Muss ich hindeuten, da. Timmy Boy, merci dir. Birger, was ist da los? Bin in letzter Zeit immer zu spät. Was? Schau! Es grenzt an ein Wunder, dass überhaupt was funktioniert. Schau hin! Blood Tiger, merci für deine 25 Monate! For fuck's sake, finally kann man endlich auseinanderpfriemeln, wer Resub ist und wer nei ist. Dankeschön, lieber Gott! Ah, ich brauch jetzt schon Sauerstoffzelt, Alter. Das bin ich nicht gewohnt, dass ich unterm Streamen stehe. So, wieder, was ist? Ah, es ist. Leute, Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Löwensepp, merci dir, Project Hardstyle, merci dir, Chris, der Nate Man, merci dir, Blood Tiger, merci dir, Timmy Boy, merci, Flo, merci dir, Sonntag, Ruhetag, merci dir, Ogmanik, ich mag jetzt da ungern umeinander drücken. Ihr müsst euch das, ich tät das gern erzählen, wie das vor mir ausschaut. Bei mir schaut das aus, als hätte ich meinen Monitor in Kinofassung vor mir. Leute, Dankeschön, Kuss auf die Nuss. Ich hoff, das ist einigermaßen befriedigend. Ich glaub, ich hab den ganzen gschissenen Nachmittag heut verpimmelt mit dieser Scheiße, damit wir endlich neie Sounds da haben und nicht uns jetzt mal 35 Sekunden lang die Scheiße hören müssen. Ah! Oh, ich kann nix lesen! Wer war denn das jetzt? Der Klempner Pfusch, merci für den Zwick. Ist gut, Leute, nicht wieder ausrasten. Alter, der ganze Scheiß-Chat ist grün. So, ich muss da, ich geh mal ein wenig da umeinander. Da müsste die Mauer sein. Ja, ich hab extra in weiser Voraussicht, in weiser Voraussicht, hab ich die Mauer diesmal 30 Zentimeter kleiner gemacht. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Und da hab ich extra meinen Bademantel auf, die müsste ich eigentlich da hängen. Warte mal. Krieg ich das so geregelt? Warte mal. Ja, das ist übrigens mein Raucherbademantel. Ah, was ist jetzt? Ich seh nix mehr. Pass auf. Schau, wie gut das funktioniert. Hey, wenn mir heut in die Wand eidreschen, da ist der Bademantel hin und nicht mei Bratzen. So schaut's aus. Leute, danke schön. Oder habt ihr überhaupt meine Pro-Gamer-Pantoletten schon angeschaut? Herr Sepp, welcome to the squad, Küsschen aufs Nüsschen, das ist ein neues Lied. Ich weiß nimmer, wer aus der Community mir das gemacht hat, der möge sich bitte bei mir melden, vielen Dank dafür. Das war schon seit 2 Jahren. Seit 2 Jahren ist das da schon drin, es ist bloß nie angezeigt worden und kein Mensch weiß, warum. Gut, heut hab ich's rausgefunden, warum, aber das ist ja wurscht. Leute, danke schön für die ganzen Resubs. Kuss auf die Nuss, ich kann normal den Chat überhaupt nicht lesen vor lauter grüne Kastel, halt's doch ein Maul. Leute, danke schön. Nothing, Dankeschön. Tobi, Dankeschön. Ich kann nix lesen, ich kann da nicht scrollen. Kann ich da scrollen? Kann ich? Na. Na. Pro-Gamer-Letten, muss man wissen. Hab fast die gleichen Asi-Letten. Ah, das san diese Adi, schieß mich tot. Herr Wolf! Da wo er hingehört. Herr Wolf, vielen herzlichen Dank. Ton wo? Was für Ton? Habt ihr keinen Ton? Was für ein Ton? Ton wieder da? Ton wo? War Ton weg? Ton war's weg? Kommt's mir jetzt ja nicht mit so einer Scheiße. Ich sag's euch, wie's ist. Kommt's mir jetzt ja, wo ist denn überhaupt Wind? Wie weit kann ich da viere gehen? Warte mal. Ich kann ja noch viel weiter viere gehen. Warte mal. Kann man da so her? Ah, schau, hier bin ich wieder im Battle drin. Falls überhaupt nichts. Leute, danke schön. Leute, ist ja gut. Also, mal kurz zurück. Ich weiß nicht, ich bin ein bisschen aufgedreht. Das ist ein guter. Muss ich mal schauen. Wieso ist das jetzt weggegangen? Wer war denn das? Das war einer von den neuen Töne. Das ist Schmidbauer, ja, natürlich ist der Schmidbauer Mani jetzt ein Instant-Meme, ist ja klar. Dani, merci dir, danke an alle. Ich kann's nicht lesen in diesem Zustand, ich kann leider nicht scrollen, die Liste ist 8 Kilometer lang. Tobi, merci für den Zwickel, Steve, Zitronenbaum, der Gechillte, der Mike, der Wulfric, der Benedikt, der Tobi und der Stotz, das sind die letzten, die ich seh. Es tut mir leid, danke schön, Nothing, Kuss auf die Nuss, danke schön. Aus Keller von AG. Ist ja, was? Free you, was? Ich kann's nicht lesen! Crash, Kuss auf die Nuss und finally kann man die scheiß Nachrichten von den Mitgliedern Resubs lesen! Es ist eine absolute Offenbarung, Leute. Absolute Offenbarung. Das ist ja alles andere war Kindergeburtstag. Was haben wir mit da 6 Jahre lang? Das weiß kein Mensch. Stotz, merci dir. Wer ist da? Der Stotz war jetzt grad da. Den seh ich doch gar nicht in meiner Liste. Leute, was ist denn das wieder? Auf, los geht's. Wirklich forever. Tobi, merci dir. Kuss auf die Nuss. Oh, so, jetzt pass mal auf, wo haben wir? Da schau her, genau mit dieselben Farben wie in die Logos im Chat und so. Hab mir schon was gedacht dabei. Die Scheiße hat mir halt den ganzen scheiß Nachmittag gekostet. Wie nennt man einen Aufstand der Veganer? Einen Gemüseauflauf. Wie? Ein Auglauf nennt man's erst, wenn der Österreicher sein Sturmgewehr auszieht. Ja, das verstehen dann bloß die Österreicher, Waffennarrischen. Mike, merci. Leute, danke schön. Den Donnerstag hab ich gemacht. Derjenige, der mir gemacht hat, seit dem DayZ-Server glaub ich keiner Sau mehr was. Ich sag das, wie's ist. Derjenige, der mir gemacht hat, soll mir bitte schön anschreiben. Kuss auf die Nuss. Also ich möcht bloß sicher gehen, damit ich ordentlich Dankeschön sag. Der richtigen Person. Zitronenbaum, merci dir. So, ein bissel. Das ist übrigens der Sound, wenn jemand neues Mitglied wird. Und er ist wunderschön. Ja, das passiert jetzt nicht ganz so oft wie die Resubs, dann müssen wir uns das nicht 8 Millionen anhören, dass uns. Was ist das? Traumtänzerin, danke dir. Leute, ist gut, wir spätestens. Wir müssen mit die Kniescheibe chillen. Weißt du, was ich jetzt einmal schnell tun muss? Ja, ich kann eh nicht schmatzen. Was ist denn das eigentlich da schon wieder seit 10 Minuten? Oh mei, jetzt ist der Kopekt da auch schon. Wer ist der Kopekt? Vielleicht kann er mit Großschreiben mehr lesen. Nein, ich kann's schon lesen. Also ich kann nicht in meiner, wo ich mich selber seh, da kann ich's nicht lesen, aber ich hab einen riesengroßen, ich tät euch das auch gern zeigen. Für Leute, die kein so ein Ding haben. Also es werden die wenigsten sein, nämlich ich rate ja jedem Privaten ab davon, außer er hat wirklich einen Atomgeldscheißer, dass er sich so ein Ding kauft. Es gibt fast keine Spiele und der rentiert sich überhaupt nicht. Also wenn's einen Stream nicht geben tät, ich mein, das Ding ist jetzt auch schon 6 Jahre alt oder so, oder 5. So, 17:34 Uhr, egal, mach weiter. Was? Leute, wie lang geht denn jetzt das dann noch so? Wölfchen, bei euch ist das immer noch hart. Bei dir und bei deinem Mo ist immer noch hardcore fragwürdig. Ja, aber was weiß ich schon. Maxi Wölfchen, Fipsi, Dragonfly, Marvel Maniac, Bussi auf das Nussi. Da. Das ist ein guter. Muss ich mal schauen. Da muss ich mal schauen. Ja, ich bin höchst amüsiert. Da, neues Beutel haben wir auch. Ja, egal. Bierkrug, Bierkrug, Bierkrug. Ja, Benedikt, das mach ich, merci dir. Down Limit! Haha, schicke neue Alert. Der Bürger von Welt gönnt sich keine Ahnung wie viel Monat, aber ich mag die Steinchen überwältigt. Was für Steinchen? Die Steinchen da, das glaub ich, ist 3 Jahre. Es ist extrem narrisch, wie viel das den lila Button triggern. Das sind 36 Monat. Drüber gibt's übrigens noch nix, so weit bin ich noch net gekommen, außerdem dät ich die kleine Beutel und so weiter noch gern animieren. Und der Bockfotzen Apache darf natürlich net fehlen, der ist auch noch net drin. Das kommt alles noch mit der Zeit. Chillt die Kniescheibe. Aber Hauptsache, es ist einmal irgendwas Neues da! Ja, und eventuell wechseln wir mit den Mitglieder-Alerts da zu Tipeeestream. Das kann noch passieren. Weil da wird schon wieder die Hälfte net angezeigt, hab ich das Gefühl. Pointy Sepp! Sind das WoW-Murloc-Sounds? Das müsstest doch du als mit 4000 Stunden Playtime eigentlich von selber hören, dass das natürlich Murloc-Sounds sind. So, helft noch alles, Leute! Leute, vielen, vielen lieben Dank für die 100 Millionen Subs, ich glaub, oder Resubs, besser gesagt, und auch an die neuen Mitglieder und an die Donations und bitte entschuldigt, wenn ich jetzt irgendjemanden übersehen hab. Es ist ein bissl schwierig, mit dem Ding kann ich net noch scrollen. So, der Borngelkramer ist der letzte, merci dir, 3 Jahre fertig und jetzt geht's weiter. Kuss, dann hab ich ja quasi noch ein Jahr Zeit, dass ich über der Stufe noch ein Beutel einbaue. Kuss auf die Nuss. So, jetzt passt's mir auf. Das muss jetzt so, also, es darf alles passieren, außer dass ich da oben aus Versehen auf den Stream beenden und auf den Schließen-Button druck. Das ist eigentlich, und mein Mauszeiger geht da auch schon wieder nimmer. Jetzt pass mir Obacht. Und was auch, die haben so viele Updates gebracht, ich dät euch das so gern zeigen, was ich da seh, aber ich kann das nicht auf OBS übertragen. Ich kann jetzt meinen Monitor da an meinen Arm ohne da, das ist früher schon auch gegangen, aber nicht so schön wie jetzt. So, jetzt pass mir auf, machen wir so. Ja, was ist, ne? Schrapp, habe die Ehre, merci dir. So, Uzi, du bist jetzt der Letzte. Nein, ich mach den Alert-Sound aus. Haben wir schon wieder so weit, das geht mir nicht. Das ist ein Arschloch. Wieso geht das nicht? Ah! Ich kann den Alert-Sound nicht ausmachen. Wieso? Nein, das hat jetzt nicht den Hintergrund, dass mir das noch künstlich in die Länge ziehen. Ich kann den Alert-Sound nicht ausmachen. Geschweige denn so wahrscheinlich dann ein Spiel starten. Kann ich so überhaupt Szene umschalten? Wieso geht denn jetzt das wieder nicht? Ist die ganze Zeit jetzt gegangen. Schon, ach so, am Hauptmonitor geht's schon. Und am zweiten Monitor? Hallo? Nein, nicht auf Stream beenden. Warum nicht? Ach, Menno. Menno. Was tun wir jetzt da? Muss ich schnell meine Dinger runter, ich weiß jetzt auch nicht. Warte mal. Ja, das hilft jetzt nicht. Warte mal. Wo ist der Tisch? Da ist der Tisch. Sehr gut. Kuss auf die Nuss. So, heut müssen wir alles ein wenig ruhiger angehen. Sagt sich jetzt leicht. Für Leute, die an Motion Sickness leiden, ganz furchtbar wichtiger Punkt, hat mir sehr geholfen. Ingwer fressen, Ingwer kauen, Ingwer-Tee, Ingwer, Ingwer, Ingwer. Frag mich nicht warum. Motion Sickness kein Problem mehr. Ich pack's zwar trotzdem nicht, dass ich mich ingame dann bewege flüssig, sondern ich muss weiterhin mit Teleport spielen, aber mir geht's Welten besser. Phase 1. Phase 2, da steht, den seht's jetzt grad nicht, da steht ein Ventilator. Hilft bei der Orientierung. Schluss jetzt! Ich muss was trinken, weil da, wie soll ich denn das wieder bewerkstelligen? Wie hab ich das damals gemacht? Keine Ahnung, oder? Wir fangen mal gleich an, chill dei Kniescheiben, dann spielen wir jetzt 10 Minuten länger. Scheiß dir in die Hosen, so. Der Zeitpunkt wird kommen, wo ich mich gnadenlos antrete. So, jetzt pass Obacht. Jetzt machen wir so. Alert Sounds aus, Kuss auf die Nuss. Wir sind jetzt da. Ich hab keine Ahnung, was ihr da seht. Ich hoff, genug. Hallo, ich bin da herum. Ich hoff, das Fenster ist nicht zu groß oder zu klein oder sonst irgendwas. Und wenn wir mir da jetzt mit dem Spiel anfangen, hoffe ich einfach, dass es geht. Ansonsten müssen wir wieder umeinander stehen. So, Freunde der Sonne, wir spielen heute Arizona Sunshine 2. Was ist Arizona Sunshine 2? Das haben wir schon einmal gespielt. Zumindest den ersten Teil haben wir schon einmal gespielt. Dann muss ich mal schnell luren. Geht's jetzt mittlerweile? Nein. Also ich kann leider Gottes mit dem Ding OBS nicht steuern. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Starten wir mal das Spiel. Ich tät euch ja gern, ich steh da in einem Wohnzimmer. Also ich steh nicht da herin, sondern ich hab da hab ich eine Bank, da hab ich einen Balkon, da kann ich in die Berge schauen. Das ist eigentlich völlig narrische Scheiße. Aber gut. So, darf ich jetzt da mal Arizona Sunshine 2 starten? Jawohl. Wir spielen heute den zweiten Teil von Arizona Sunshine. Das war eigentlich damals ziemlich lustig, da hat der Dampfler ein Best-of zusammengeschnitten. Also das ist ja unmittelbar, wie ich das Ding gekauft hab. Ich weiß nicht mehr, wann's war. War das noch, das, glaub ich, war sogar noch 2018? Oder 2019, ich weiß es nicht. So, Vertigo Games. So, ich muss mich da mal schnell entkabeln. Grüß Gott. Und falls ich ins Mikrofon kopp, dann liegt es daran, dass mir scheiße schlecht ist. So, meine Hosen verlier ich auch schon wieder. Seht's ihr da was? Muss ich schnell schauen. Zurück zum Spiel. Seht's? Ja, ihr seht's tatsächlich was. Ja, ich hoffe sehr, dass das einigermaßen, wie soll ich sagen, ansehbar ist für euch zum Zuschauen. Aber wir haben Half-Life Alyx geschafft, dann schaffen wir das auch. So, Kinder, hier sind wir nun. Da war ich halt schon einmal, jetzt warte mal, ja, mit dem kann ich mich sowieso nicht zurecht, verpiss dich jetzt, du Fick. So. Wunderbar, da ist irgendwo eine Mauer. Mal kurz zur Orientierung, in welche Richtung schaue ich eigentlich? Ich schaue weg von euch. Das ist ja gar nichts, müssen wir so machen. Kann man das nicht irgendwie drehen oder so? Ja, wird nicht helfen, ich werd mich noch ein paar Mal im Kreis umeinander drehen. Aber gut, hilft eh nicht. So, wir bewegen uns, Teleport. Davon, Kontrollschema, Teleport, ja, teleportieren wird, was? Teleportieren wird für diejenigen, die zum ersten Mal mit VR spielen, empfohlen. Tu ich natürlich nicht, aber mir wird halt einfach schlecht. Rutschen bietet ein spannendes Spielerlebnis, kann aber für manche zu Unwohlsein führen. Und da ich mit der Scheiße ziemlich anfällig bin, lassen wir das sauber bleiben. Wer nicht weiß, was Arizona Sunshine ist, ist mir jetzt auch zu blöd zum Erklären, leckt's euch am Arsch, wir fangen mal an. Bestätigen! Was ist das? Kalibrierung des Munitionsgürtels. Nimm dir den Gürtel und bewege ihn zu deiner gewünschten Position. Ich verstehe die Frage nicht. Was für. Also Kalibrierung beginnen und dann. Oh, seht ihr das? Warte mal schnell, da muss ich schnell schauen. Seht ihr mein Gürtel? Seht ihr mein Gürtel? Keine Ahnung, das ist wahrscheinlich, wo man Knarren auszieht, ha? Ja, ja, da ist er gut. Kann man den drehen? Nein, kann man nicht. Ja, wird schon passen. Keine Ahnung, bestätigen. Bin Pro-Gamer, brauch keinen Gürtel. So. Bitte übrigens nicht wundern, ich seh natürlich eure Donations und wenn jetzt da dazwischen was einerkommt, seh ich nicht. Ich bedanke mich dann am Schluss oder dazwischen einmal, wenn ich was trinken muss. Mir pimmelt man sofort. Wie, das hat mehr Spiele? Hey, Dampfler! Kannst du das nächste Mal gleich dein Ding anstecken? Das ist dir hoffentlich schon bewusst. Nein, nicht mehr Spiele, das wollte ich eigentlich gar nicht. Zurück! Nein! Das fasziniert mich immer wieder. Das Ding erkennt, wie weit meine Finger weg sind. Das ist interessant. So, Einzelspieler. Wie Spiel fortsetzen? Kann ich gar nicht, ich hab noch gar nicht gespielt. Gut. Neues Spiel. Kapitel 1. Jeder braucht jemanden. Ich brauch überhaupt keinen, ich bin Pro-Gamer. Jetzt halt mal dein Maul. Okay, die müssen wahrscheinlich erst durchspielen, die Kapitel, damit wir weiterkommen. Passt. Eine ganz große Besonderheit am zweiten Teil ist das hier. Was kann das bedeuten? Jawohl, wir haben einen verdammten Hundebegleiter dabei. Besser wird nicht. So, you scavenge every nook and cranny, always check your six and aim right between the eyes. You're not stranger to VR. Sag ich dir ganz ehrlich, zum ersten Mal in meinem Leben werde ich oa Stufen weiter oben stehen, weil ich das Ding seit 2 Jahren nicht in der Hand gehabt hab und mit der Steuerung gar nicht klarkomme. Eventuell stellen wir später mal ein bisschen höher. Soll Spaß machen und ich mag nicht alle 5 Sekunden sterben und mag nicht meine Bio-Bandeletten irgendeinem Zombie-Deppen nachwerfen. So, Start! Fangen wir an. Wo sind wir? Wo ist denn vorn, wo ist denn hinten? Wo ist da? Da ist eine Mauer. Da ist eine Mauer. Ja, jetzt seht ihr, jetzt könnt ihr meinen Arsch schauen. Das ist gut. Das ist gut für euch. Auf alle Fälle. Kannst du mal Gift draufnehmen. So. I really tied one on last night. Okay. Oh, my head. Oh. I am parched. Weißt du, was mir ein bisschen auffällt? So thirsty. Das Blickfeld ist nicht 100. Was ist das? Oh. Lass mich reingondeln! Oh. Oh, it smells like hot burps in here. Kann man den nehmen? Kann ich den nehmen, ist meine Frage. Was bewegen? Ach so, ja genau. Das ist jetzt halt, wie soll ich das erklären für die, die das noch nicht. Die einfachsten Sachen werden nicht langweilig. Kann man da aufmachen? Tatsächlich! Wunderschön. So, wann hau ich wieder gegen die Wand? Wo ist die Wand? Da ist irgendwo der Bademantel, ich weiß ganz genau. So, gehen wir wieder einen Schritt zurück. Und zwar beweg mich ich nicht flüssig da so durch, sondern ich ziel auf eine Stelle, ja, lass aus und dann teleportiert's mich da hin. Warum? Weil mir sonst saumäßig schlecht wird. Darum. So, kann ich da jetzt alles zusammenhauen? Kobi! Weißt, was grad Vollgas gekickt hat? Wo sin die Leit, die bei Half-Life: Alyx dabei waren? Sofort instant wollt die hizoagen und Scheiße, das funktioniert. What? Hab ich... Wieso kennen sich die Sachen in mei Händ beamen? Kann ma das eber sagen? Oh, perfektes Buttonspiel. Uh, Feuerzeug. Geht das? Wie geht denn das? Ah. So. Erst einmal die Bude anliadeln, damit nix passiert. Das Spiel schon realistisch genug ist für uns. Scheint mir nicht so. Es muss die gute alte Asbest-Couch sein. Ja, weiß ich genau. Kann ich das mit der linken auch? Ja, okay. Mit dieser? Ja, macht Sinn. Das muss offensichtlich aus Asbest-Beton, Stahlbetonkissen sein. Passt. Brennt jetzt die Bude da oder nicht? Kann man das nehmen? Brennt das? Langweilig! Ich mag's auch noch zünden. So. Na gut. This is not how it works. Haben wir hier irgendwo ein Questlog? Was muss ich denn überhaupt da? Oh, da ist eine Pfann. Klonk. Klonk. Ja, wie? All right. I barfed in that one. Was war mei... Achso, in die haben wir eingekotzt. Zauberhaft. Sag schon, wir werden heut nicht recht viel Zombies töten. Kann man da aufmachen? Oh, ich kann sogar. Oh. Okay, das mag ich jetzt wissen. Schmeiß die Pfann weg. Gib mir mal die Tang her. Wo ist das Feuer hin? Wo hab ich das Feuer hingeschmissen? Feuer wo? Feuer wo? Na, wo? Ja, das werden wir nimmer finden in dem Leben, fürcht ich. Wo hab ich das hinteifelt? Keine Ahnung! Jetzt tät mich interessieren, ob ich den Scheiß da überall. Oh. Was haben wir denn da? In Munitionsgürtel einführen. Wie tut man? Also, einfach zum Bauch führen, okay. Ich kann sogar nicht. Alter, ich kann sogar nicht rauchen. Seht ihr die Zigaretten? Seht ihr die? Hallo? Ja, jetzt hab ich halt kein Feuer nicht! Ja, steck den Finger ins Auge, das brennt auch. So, mach zu die Bude. Haben wir da sonst noch was, was wir brauchen können? Den kann ich nicht kaputt machen, das ist langweilig. Tun wir da ja. Klonk. Na, kann man den aufmachen? Na, kann man nicht. Ja, das bis. Was ist denn mit der Kippen jetzt da eigentlich? Ja, tu weg den Schund. Rauchen tötet. Was da, da haben wir ein Post-it. Was steht da oben? Laundry. Kannst selber machen, du alte Scheißhaushur. Klonk. Probieren wir das noch. Ich häng mich gleich am eigenen Kabel auf, muss ich mich auswuscheln. Geht da irgendwas? Na, schmeckt noch nix. So, gut, gehen wir raus. Aber das Ding nehm ich mit. Falls wir, warte mal, haben wir noch Flaschen? Tu mir noch Flaschen her jetzt da. Gib mal Flaschen jetzt! Wieso kommt jetzt die vom Eck da von unterm Kühlschrank raus? Das macht überhaupt keinen Sinn. So, ja, wie machen wir jetzt die auf? Ach, ne? Ich hör doch schon. Where the hell did I lock this? Where did I put the key? Jetzt muss ich in meiner eigenen Scheißbude noch am Vollsuff einen Schlüssel suchen, oder was ist denn jetzt sein Scheißproblem? Ah, leck mir am Arsch! Hätt's mir gleich auch sagen können. Hundertprozentig irgendwo da drin halt. Wo war denn sonst? Da drin, hallo? Ist das was? Was ist das? Klonk, klonk, weg mit dem Schund. Mach zu. So, gehen wir da her. Hallo, was ist das? Self-drilling bolts. Wood metal. Schrauben oder was? Können wir das? Was sind das? Das hat mich da am Bauch! Ah! Alter, was ist denn das für eine weirde Scheiße? Dass ich mein Arm da hin. Kannst du das bitte unterlassen? Das ist komisch, lass mich. Wird mir schlecht. Schlüssel wo? Oh Mann, ich mag in der Bude, ich mag em Zombie in den Kopf schießen oder irgendeinen Scheiß, keine Ahnung. Wo bin ich eigentlich? Da drin? Oh, sure. Key's in the fridge. I guess that made sense after 50 beers. Was? 50 Bier hast du gesoffen? Wir müssen offensichtlich in die Staaten sein, weil da gibt... Was ist denn jetzt wieder? Weil da gibt's offensichtlich keine Flaschen für Erwachsene und wenn man 50 Freddy's Bier saufen kann, kannst du's gleich bleiben lassen. So. Na, mir hammer schun widder gfährlich nah an der Wand. I weiß genau, was is dann des jetzt widder? Was is des? Gib mir des. Energy. Kann ma des mitnemme? Na, kann ma net mitnemme. Kann ma des trinke? Mach ma auf. Hallo? I hör's doch rascheln, da is was drin! Muss ich do reingondeln? Kann i des überhaupt mitnemme? Kann i net mitnemme, leck mir am Arsch, gib mir en Schlüssel. Na, gib mir, wart. I muss mi mal e bissel besser platzieren, Kinder. Bissel besser platzieren. So. Wo hat's dann ihr eigentlich? Is überhaupt schun noch jemand da? Des irritiert mi vollkommen. Aber vollkommen, wenn i en Chat net seh un net weiß, was los is. Sag i dir, wie's is. So. Un warum zur Hölle blitzt mei Gasdingsgerät? Ja, is eh wurscht. So. Was is jetzt? Kobi! Nimm jetzt den Schlüssel un sperr auf un geh aus un schieß irgendjemandem ins Gsicht, was weiß i, was du tust. Was hammer da? Die abgefuckte Kackdosen. Was is des? Kann i des nemme? Des hab i mitnemme kenne. Alkohol, des is gut. Rubber Ducky. I don't even want to think about how long it's been since I took a bath. Ja, Duschen is überbewertet, aber was tu i jetzt mit dem Ding? Kann i Schlüssel nemme? Na. Was is mit em Rubber Ducky? Mit em Basketball? Den kann ma widder net nemme. Ah, doch, kann ma schun. So. Nein. Wer hat dann den widder aufblasen? Schund. Oh, was hammer da? Nuts and Bolts. Was immer des is, nemme ma mit. Alles, was offensichtlich leicht, kenne ma mitnemme. Was is des? Freddy's Bier. Es gibt net einmal Dosen für Erwachsene in Amerika. Herzlichen Glückwunsch. So, mach die Bude zu. Ah, Vorsicht, da is Wand. Vorsicht, da is irgendwo Wand. Is mir wurscht. Port jetzt da hin, mach die Bude auf. Schlüssel einführen, drehen. Offen. Un dann schaue ma mal, was. Well, there's a funny metaphor. Hey, Fred. Ja, das is der Fredel. Fancy seeing you here. Fredel! Oh. Abgefallen. I nemm mal sicherheitshalber mit. Oder a halbe, i weiß aa net, wie i sagen soll. So. Grüß Gott beinand! Da muss i sagen, es is schun verschissen faszinierend, wie gut des Kastel funktioniert. Interessant. I hoff jetzt bloß, dass für eich des einigermaßen anschaubar is. Oh, Nahrung! Ja, freilich müssen ma da, hier sauber, mit Wurscht vom letzten Wochenende. Wow, ich bin so satt, mich an diesen Blabla irgendwas, keine Ahnung, und ihr wiegelt mich gleich wieder selber. Wart einmal, stellst du mir den halb wieder her? Zack. Des hammer letzt. Oh, kannst du was? Wart einmal. Ja. Herzlich willkommen zu Birgers Kochstudio. Achtung! Ah! 18-Sekunden-Regel. Zeit schun noch, des kriegen ma hin. Des dun ma so lang, bis ma's schaffen. Ah, net in Dreck, net in Dreck! Net in Dreck! So, nochmal! Bleib jetzt da oben! Gott, des. Not the worst I've seen, but definitely not the best. Du sollst die Wurscht nemme, du Trottel, net des Fleischpflanzerl! What's the worst? Oh Gott, i bin sauber zu alt für den Scheiß. Zum Heilen, zum Mund bewegen. Echt jetzt? Zurück! Zum Heilen, echt jetzt? Hoppala, des is mir runnergfallen. Ja, was tut ma net alles für en Fame? Ach Mann. Ach Mann. Spitzenklasse. Was mit dem Ding? Ah ja, des is sauber reingschoppt ins Maul. Was mit dem? Na, des brauchen ma net. Lol. Des brauchen ma. Des kann ma mitnemme, hat's geheißen. So, des behalten ma uns un des is unsere erste Waffen, des seh i schun. So, kann ma den Grill zumachen? Staubt die ganz Letten ei. Aber sauber kann ma den zumachen. Was is denn des überhaupt für a Ding? Des schaut eigentlich aus wie Smoker. Merkst du mir net? Des geht widder net. Schau her, des is in Half-Life Alyx war jetzt des schun gange. Dass die Objekte un so weiter Physics un so weiter haben. Aber gut. So. Wo müssen ma überhaupt hin? Die Wolken, wenn i anschau, dann muss da a Sturm gehen von 24.000 km/h. Oder der Erdball draht sich in der Zombie-Apokalypse einfach 4000 Millionen km/h schneller. Naja. Wenn das kein Pro-Aiming war, dann weiß ich's aa net. So, was hammer da hinten? Was is das? Uh, ja, das is die Scheiße, auf die ich Bock hab. So, dann muss ich mir erst mal die Hosen aufiziehen, damit nix passiert. Waffe, das hätt mir jetzt ein Depp aa sagen können. So. Was is das? Das kann ich net nehmen, aber das kann ich nehmen. So, in Munitionsgürtel einführen. So, das kann man dann so nehmen und dann, jetzt pass auf, wart. Klonk, klonk. Kann ich da irgendwie. Gut, normalerweise hab ich so funktioniert, man nimmt's, Magazin nehmen. Ja, Magazin einführen. Ja, Alter, wie soll ich meine, weiß ich net. Entschuldigung, aber meine Controller können kein Kind kriegen. Was is das mit dir? Is jetzt drin oder net? Ja, wie soll ich das machen? Du Klappspaten! Wo is das Magazin? Gib mir das Magazin. What's that, Fred? Okay, ich muss daneben vorbeifahren. Ja, gut. Wie war das, Fred? Du glaubst, dass ich die Ziele von hier nicht treffen kann? Dann fick dich, Freddy! So, muss ich net zuerst. Ja, genau, Schlitten ziehen. Nice. Und dann. Ach, in Elex hat das so schön funktioniert, aber. Zweite Mal. Haha! Wo zielen die hin? Himmelgott! Ach, da einer noch. Oh shit, Alter, das geht um Zeit ein. So, wie geht jetzt diesmal? Okay. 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 Ah, was tut denn das? Ah ja! Hey, fürs erste Mal. Ich bin ein Blinder. Was is jetzt passiert? Warum? Warum? You know, Fred, last night I finally worked up the courage to try and get myself out of here. Warte mal, ich hab da gesehen, dass da ganz viele Magazine sind. Die tun wir gleich mal mit. But it didn't work. Gib mir mal so ein Ding. I still woke up. Hey, ihr Kasperlköpf! Still stuck with you. Na, so nicht. I got a gun. Warte mal, kann ich. Maybe it's time I tried the direct approach, huh? Oh, sure, Fred. Walk away. Was? Alter, that escalated quickly. Gib mir mal die Knarre her. Ja, ich mag jetzt doch net auf die scheiß Munition. Was passiert denn schon wieder? Ich bin 5 Minuten wach, Alter. Shit. Hey! Alter, willst du mich verarschen? Hau bloß ab. Over here! Dahinter, Alter. Hey, down here! Hey, Freddy, fuck! Oh, you know what time it is. Ah, was passiert denn jetzt? Was passiert denn jetzt? Die kommen doch da net rum, oder? Ja, ich fang mal das Laufen an. Kinder, ich fang mal das Laufen. Was is mit ihm? Hey, wehe, ey, ich warne dich. Ich warne dich. Ich mach einen Gangsterschuss. Ah? Gangsterschuss, hab ich gesagt. Ich mag ihn da anschauen. Hallo. Hey, du. Kann ich dir den Kopf abreißen? Langweilig! Wieso kann ich ihm den Kopf abreißen? Du bist schuld! Klonk, klonk. Und mit dem Pistolen weg. Ja, dann mit dir. Mach mir auf. Und ihrem Bauch, Bauch rein. Hey, du, dein Knächel, du hast ja, glaub ich, dein Knächel gebrochen, Meister. Gehen wir mal da um. Was soll denn das darstellen? Sag einmal, was ist das? Da hat der Knädel einen gesunden Fuß wie du. Ja? Was ist das? Schau dich so. Was soll die Scheiße? Keine Ahnung. Weg mit dem Schund. So, gut. Ah, machen wir mal Progress. Der alte Mann kann schon gar nicht mehr aufstehen. Wie lang düdelt denn jetzt der da eigentlich noch, meinst? Schauen wir mal zu. Brauch ich eine kleine Pause, weil sonst muss ich gleich schon ins Sauerstoffzelt. Haben wir irgendwelche Piloten in der Community? Geht sowas? Und was ist mit der Palme? Und dem Baum? Tut mir leid, da wird mir ein wenig schlecht. Ich sag das, was ist. So, Flaschen haben sich nicht als recht effizient erwiesen, muss ich sagen. Ja, Events muss man triggern, das weiß ich schon, Leute. Ich spiel schon seit 2 Tagen Computer, jetzt pass mir Obacht. Komm ich drüber über die Mauer, ohne dass ich mich. Es wird einfach nicht langweilig. Oh, schau hin! Da war ein wunderschöner Schmetterling! Dann überall wunderschöne Schmetterling! Oh, wunderschöne Schmetterling! Waffe soll ich auszerhen, wieso? Okay, so wunderschön is er gar net. Der löst sich einfach in Luft auf. Okay. Weiter im Programm. Schauen wir mal, wo wir überhaupt hin müssen. Ja, gefühlt schon e Dreiviertelstund lang im Spiel drin. Noch keine 2 Meter gemacht. Was soll ich da drin? Schau ich aus wie e Schrauber? Uh, da is e Besen. Da is e Besen. Hey, Besen! Kann ich dein Kopf? Wir werden's rausfinden. Kann ma die so richtig schön so? Ja, ich weiß, ich weiß, ihr wisst, auf was das hinausläuft. Hey! Hey, kommt einmal bloß einer von euch. Kann ich da, is das e Pistolenmagazin da drin oder e Pflaster? Tu mich, geh mal auf die Seite. Oh shit, is das e Pistolenmagazin? Don't try to stop me, Ja, das sagt man gut. That chopper's got my name on it. So, jetzt werden wir gleich mal ausprobieren, was die Viecher so aushalten. So, moin Meister, erst einmal die erste geht einmal gleich mit dem Kniescheiben. Was? Oh shit. So, wir haben alle Zeit der Welt. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ein ins Pipi. Okay? Sag mal, wo gehen denn die Schuss hin? Dann halt so. Okay? So. Was ich jetzt gleich mal wissen will, is, kann ich dir eine aufs Maul hauen? Und warum hast du so einen unfassbar krassen Ansetzarm? Kann ich dir, jetzt pass auf, machen wir so. Komm, tu mir diesen hier. Oh. Na, schlecht, ganz schlecht, geh weg. Was? Ich hab doch gar nicht so viel geschossen. So, nochmal. Hey, du! Okay. So, nochmal. Die haben alle keine Köpf mehr, das ist ja langweilig. Na ja, hat noch ein bisschen Kopf. Kann ich die mitnehmen? Geh mal mit. Komm. Mit mir jetzt da. Hand geben. Komm, mir Hand geben. Ja. Komm, wir gehen jetzt. Komm. Hopp, hopp. Los. Ah, da is Wand. Hab schon gesehen. Komm mal. Ich kann nicht tanzen, geh weg. So, Knarre raus, passt schon, mit einmal. Wo bin ich überhaupt? Is überhaupt noch irgendjemand da? Hallo? Hallo? Ihr hört's da hinten irgendwo, da hinten hört's. Ja, wird schon passen, keine Ahnung. Na, halt, stopp, hinten im Pickaxe schauen wir noch rein. Kruzifix, also ganz ehrlich, hoppala, ich würd gerne mal ein paar Schießübungen machen, weil das Ding schießt nicht da hin, wo ich mir das vorstelle. Und mich stört das, dass ich da nicht meine Hände. Einmal mit eich Profis. Schuss, Schuss, kann man alles brauchen. Uh, schau hin. Das haben wir schon gelernt. Einmal in die Gosch einführen. Kann man das essen? Au! Warum genau hab ich mich gleich wieder drauf gefreut, dass wir VR-Spiele spielen? Keine Ahnung. Geh weg! Da im Mülleimer was drin? Nö. Da liegt noch was. Hab ich schon gesehen. 20 Schuss, damit kommen wir überall hin. So, schauen wir mal da rein. Okay, ich muss diesen Rollladen hochkriegen. Wir haben ja super strong, da gibt's einmal gar nichts. Schauen wir da noch rein in die Bude. Ist da was drin? Nein, da ist nichts drin. Warum kann ich eigentlich da nicht raufspringen? Das würde mich mal interessieren. So, mach die Tür schön zu, braver. So, machen wir so. Grüß Gott! Na, nicht finster. Na? Hab ich sowas wie Taschenlampen? Wieso hab ich nicht sowas wie Taschenlampen? Na, nicht mein Magazin wegscheißen, du Vollidiot! Du bist wieder da, ja? Einladen. Sehr schön. So. Let's see what we got here. Ah. Ja, ganz toll. Alter, ich wollt schießen und nicht wieder irgendwo in der Finstern umeinander greinen und mich alle 2 Sekunden in. Kann ich meine Hosen gleich ausziehen? Ah, nee. Ah. Okay, Kinder, mistakes were made. Mistakes were made. Was haben wir da? Ein wenig Mun. Den nehmen wir mit. Das ist gut für uns. Was ist das? Schauen. Ah, it's funny what we used to care about. Was ist das? Ich kann's nicht lesen. Celebrity Feet Pics. Bitte. Wo? PC wo? Celebrity Feet Pics muss ich mitnehmen. Wieso kann ich den aa net liegen lassen? Ach, verdammt. Na ja, gut. Kann man das mitnehmen? Okay, better stay out of my way now, Fred. Oh yeah. Ladies and Gentlemen, wir loten mer die noch. Kann man das regeln? Kann ich. Das müssen wir erst ausprobieren, bevor mer's schießen. Was ist jetzt? Was? Halt dei Maul, ich hab zwei Knarren. Ja, machen wir Stereo-Gangster-Scheiß. Wie lodt man das noch? Du wirst mir nicht verzählen, dass ich da jede Pistole einzeln wegstecken muss. Ist das ein Witz oder was? Machen wir so. Okay, und dann? Das ist ja voll für den Arsch! Zwei Pistolen schön und gut, aber pff. Da ist noch wieder hin, ja. Hab ich die jetzt automatisch aufgeklaubt oder han die verschwunden? Ja, das wird uns dann schon einfallen. Wo müssen wir denn hier jetzt? Machen wir later. Oh, da ist auch noch was drin. Dann nehmen wir den noch mit. Ja, den nehmen wir mit. Was ist denn eigentlich das? Was ist das? Ich kann's nicht lesen. Kleber! Ja, der wird schon für irgendwas wichtig sein. So. Was tun wir hier da? Hallo? Tut, tut, tut. Hallo? Oh, vielleicht müssen wir da mal. Kann man da? Ah, komm, leck mich doch am Arsch! Ich hab keinen Bock mehr! Ach. Ach, unangenehm. Was? Gib zwei Knarren los. Hey, ich schwöre bei Gott, wenn mir irgendwas anspringt, ich scheiß mir ins Zimmer. Gib mir das. Das mag ich haben. Gib mir das, ich weiß nicht, was es ist, aber Metall. Nehmen wir mit. Metall, ja, Frisbee. Ja, genau auf die Scheiße hab ich gewartet, du Wichser. So, weiter geht's. Alles wird ganz genau angeschaut. Wenn jetzt da irgendwo durch Decken irgendwelche Hurensöhne reinfallen, dann krieg ich einen Vogel. So, na, was ist da ein Regal? Geh weg jetzt mit deinem Regal. Und da, haben wir da noch irgendwas zum Mitnehmen? Kann man das Zeug eigentlich wirklich trinken? Das wollte ich nicht, das wollte ich. Kann man das? Nein, kann man nicht. Kann man das trinken? Auch nicht. Kann man das trinken? Schund! Nix kann man trinken! Da ist noch was. Was ist das da? Spirits, das ist Alkohol. Nehmen wir mit. Da wird man halt wahrscheinlich Sachen craften können, gehe ich mal schwerstens davon aus. Nun gut, hoppla, da auf. Aufgemacht die Bude. Fahren wir mal da hinten drin. Muss gleich mal her, das Ding. Nehmen wir mit. Wehe, irgendein Hurensohn schleicht sich von hinten. Ich warne euch. I fucking double dare you. Sag noch einmal was. Na gut. Ansonsten schauen wir doch ganz stabil aus da. Was ist da so los? Immer schön brav in die Autos. Ja, ich weiß nicht, wie viel Munition liegt denn da eigentlich umeinander? Was ist das für jeder Magazin im Auto drin am Beifahrersitz anstatt. Oh, da haben wir was. Oh, es rentiert sich also auch, Mülleimer zum Durchsuchen. Sehr gut. Ah ja, das ist natürlich ein unüberwindbares Hindernis da. Wenn so eine Zombie-Apokalypse, wenn der Mülleimer davor steht, Schluss. So, wo haben wir? Da haben wir, gehen wir, ja. Wir gehen, wo gehen wir? Jetzt dreh ich mich erst mal, ich dreh mich einmal in Ruhe zu euch hin. Schau ich euch an. So schau ich euch an, gell? So. Wo sind wir? Da. Passt schon. Wo ist jetzt die zweite Buffen? Die zweite Buffen, die ist da. Hoppala, da. Also ich hab da so einen Gürtel, da brauch ich bloß hingelangen und dann hängen die da. Das nächste Mal muss ich den ein bissel weiter oben tun, weil, ja, ich seh schon. Ich glaub, ihr seht nicht ganz so viel, wie ich seh in meiner Brill. So, jetzt aber Schluss mit lustig. Weil jetzt da die Scheißhaus-Motherfucker, die mir in die Fresse ballert. Keine Ahnung. Hallo? So nicht. Grüß Gott. Oh, du, Alter, die haben wir ganz schön schnell. Gib mal das. Getting up to that chopper, Fred. Ich werde es auf diesen Heli schaffen, Fred. Ganz sicher. Hey, Fred. Da, an jedem scheiß Autositz liegt da Munition. Nice to know. Ja, erst einmal von Autositz zu Autositz. Da, so. Oh, holy shit, das sind ein paar. Was machen wir mit denen? Sollen wir jetzt einfach Vollgas über den Haufen machen? Ist da nicht irgendwo ein MG auf dem Humvee oder was da ist, auch immer da stehen soll? Das war immer nicht schlecht, da die Munition sparen. Dann mal da außen rundum. Mal da her. Schauen wir da noch um. Haben wir da schon? Na, waren ma net, aber auf der annern Seit hinten. Wart emol. Jetzt wart emol. Ja, ich weiß schon, ich muss mich erst noch e bissel an die Steuerung und Orientierung gewohnen. Dass das jetzt wahrscheinlich net sonderlich geil is zum Zuschauen, das kann ich mir schon vorstellen. Aber ich mag jetzt aa volle Kanone in die Zombies da einiharzen und darum sammelt ma mir Munition vorher. Grabbeln die da auffi und werden dann zerhäckselt, oder wie versteh ich das? Ja, oh! Jetzt haben wir noch e Knarre. Wo geh ich wohin mit der ganzen Scheiße? So, was is, was? Jetzt hab ich net hingeschaut, du scheiß behinderter Scheiß-Heli! Jetzt sind wir alle tot. So belohnt man. Freddy, I'm saving. Freddy, was? Leave him alone up there. I fucking schieß wieder obergegen, das is die neie Art zum Schießen. Muss man wissen. Ja, jetzt loot emol net so viel, sondern schieß irgendwas über den Haufen. Was is denn da für e Hirnbreibarzelletten überall? Schau dir mal die geschissene Sa... Don't worry. Was? Was? Wer? Your new best friend's on his way. Ich war nicht. That's me. Kann man den nehmen? Hallo, reich mir deinen Arm. Mein armer, armer Arm. Yeet. So. Wir kommen jetzt wieder auf, ey. Bitte lass mich net da aufsteigen. Was sagt er? Greifen zum Klettern. Oh Gott, da wird's zum Kotzen, Kinder. Jetzt mein ich, wird's zum Kotzen. Ah. Ah, unangenehm. Ah, unangenehm. Ah, was soll denn das darstellen da, ja? Entschuldigung, mein Handgelenk is... Oh, I'm almost there. Hold on! Was passiert denn eigentlich, wenn ich, weißt schon? Ja. Ah, leck mich, bin ich stark! Was mit dir? Was? Schöne Unterhosen. Ich warne dich. Muss ich da rein oder muss ich da auf? Ich mag was probieren, Kinder, und ihr wisst alle, wie mir da sind, dass mir's probieren müssen. Warte. Alle, die net 18 sind, raus aus der Bude jetzt. Net aber vorhin. Is da grad e bissel Bisi rausgegangen? Tu mich runner jetzt. Ah, wieso schwarz? Tu mich runner jetzt da! Tu mich runner jetzt da! Kruzifix. Jetzt wart einmal. Tu mich da hin. Was soll ich machen? Ich geh da her. Da geh, da geh. So. Jetzt pass mi Obacht. Komm her da. Komm. Hopp. Ey, du. Was tust denn du da? Schau, dass du jetzt lang gewinnst. Runner ins Loch. Du Scheißhaushure. Entschuldigung, hat sein müssen. So, du auch. Na, tu es net, Birger. Na, tu es einfach net. Tu es einfach in das Loch da ei. Red am besten gar net erst von Löcher. Nein. Nein. Komm. So. Jetzt spreiz dich mal net so. Los jetzt da. Wo bin ich denn überhaupt? Ich bin schon wieder in der Wind drin. Warum bin ich schon wieder in der Wind drin? Hey, gute Frau, magst dich du jetzt einmal schleichen? Tschüss. Na! Komm. Hopp, hopp. Los jetzt! Da is der Bravi. 10 von 10. So. Um was geht's in dem Spiel eigentlich? Da kann ich durch. Hab ich schon gesehen. Da war auch der gelbe Kantenmaler schon da. Is gut für uns. Hinten gibt's nix. Na gut. Da war der gelbe Pfostenmaler da. Anspringen, wenn mich da jetzt was tut. Halt die Krawucki. Nehmen wir das. Aha. Aha. Trying to slow me down, Fred. Hey, Fred! Fredel! Ich glaub, das Allereinfachste, wenn du allein bist, ist Folgendes. Ich stell mich direkt vor dich hin und mach so. Da haut er nochmal zu, der Huren. Hab ich nur noch 75 Leben auf meiner Uhr. Das is nix. Wie kann ich irgendwie, nein, das wollt ich net. Kann ich irgendwie, was ist das? Metall widder. Klettern! Fragezeichen. Nix, ich muss looten, oder? Scheint nicht so viel zum Looten zum geben. Doch, da. Kleber, nimm ma mit. Nimm ma da mal. Ja, sag einmal, da wirst mit Munition vollgeschissen wie ein Behinderter. Jetzt baller halt dann einmal umeinander, wenn nochmal irgendein Trottel kommt. Ja, da zum Beispiel. So, servus, grüß Gott. Everybody be cool. Also mit dem Magazin werde ich nicht schießen. Sag mal, bist du aus Gusseisen? Haben wir alle Zeit der Welt, Fredel. Ich seh da die ganze Zeit mein Magazin, ich will es nicht sehen. Aha. Da geht's. Wieso haben denn da bloß gefühlt sechs Schuss drin? Kann mir mal irgendein Österreicher erklären, was zur Hölle das sein soll? Das ist doch ein Colt 1911, oder? Ich weiß nicht, wie man ihn nennt. Da haben da mehr Schuss drin wie gefühlt fünf. Na ja, gut, ich muss offensichtlich da umgraben. So. Ja. Okay. Vor denen Passagen hab ich ein bissel Angst, muss ich sagen, weil da wird mir leicht schlecht. Was ist da unten los? Ja, so nicht, Freunde der Sonne. Schon, hab ich die Pistole geworfen, na, Gott sei Dank. So, genau. Vielleicht sollte man einmal mehr wie 2 km/h machen, ich bin noch unschlüssig. Und das? So, haben wir schon da. Easy! So. Checkpoint 3, Kontakt mit Menschen, ich komme! Ich sag doch, das ist ein Böser. Hab ihn genau gesehen. Böser! Sehr schön. Hallo, was war da? Ich hab einen laufen sehen. Was ist da? Da haben wir wieder zwei Magazine, ich hab nicht einmal geschossen. Was war das? Komm. Hat er das jetzt aufgeklaubt oder? Ich check's nicht. Oh, da seh ich einen großen Spaß. Großer Spaß. Hallo! Großer Spaß. Warte mal. Das schaut ein bissel fragwürdig aus, was du da treibst. Dann machen wir jetzt so. Maybe that was a little excessive. Bewegen zum Einsetzen. Was? Wie bewegen zum Einsetzen? Verstehe ich nicht. Kann ich. Na, du kannst ja das Ding nicht. Spinnst du? Was soll denn jetzt mit Ihre Patscher? Tu das Ding jetzt weg da. Gib mir den. Mein Machete. Das ist eine gute. Gib mir mal. No! Freddy! You fucking asshole! Freddy, du verdammtes Arschloch! Fuck! Gib mir mal eine Granaten jetzt! Ach du Scheiße. Okay, Boys! Das ist ein wenig unkampert. Das, meine ich, müssen wir uns. Ah, da will ich ja einen. I just want one human being, Fred! Is that too much to ask for? Just one fucking human being! One! Is it too much to ask for, you fucking selfish fuck, Freddy? Da der mir gar nicht lang. Oh, shit, shit, shit. Gott sei Dank, dass da kein. Jetzt müssen wir mal was anderes ausprobieren. Na wie, du bleibst in seinem Ranzen stecken da, das ist nix. Jetzt geh weg. Was ist eigentlich mit ihm? Hat er einen Schlaganfall oder was? Ja, leck mich am Arsch, ich hab jetzt keine Zeit nicht. Warte mal. Ich wiederhole mich. Nur ungern, aber ich wiederhole mich. Jeder, der nicht 18 ist, raus! Absolut raus! Mehr mag ich nicht sagen. Ist das okay? So, passt schon. So, den machen wir so, den machen wir so. Ja, einen ganz gemütlichen. Nee, so, grüß Gott. Mir fällt gerade auf, das ganze Spiel kann man auch in der Russenhocke spielen. Sehr schön. Komm in der Mitte auseinander. Komm her. Ja, da! Heit gibt's Rehragout. Heit gibt's Rehragout. Scheint nicht zu gehen. Was geht da noch? Ah, da kommen wir noch ein Stück runter. Ja, ich krieg die. Bewegen zum Einsetzen. Ich weiß net so ganz, was er mir da damit sagen will. Bewegen zum Einsetzen, aber wo? Ach, ich kann. Kann ich das mit der Pistole auch machen? Ja, kann ich net. Kann ich so, kann man das da reinstecken? Ah, man kann da seine Nahkampfwaffen reinschieben. Ja, wir brauchen ein bisschen die Nahkampfwaffen wie das. Wenn die net kaputt geht, dann is die sowieso total OP. So, was tun wir jetzt mit dir, Chef? Hm? Was is da los? Schau dir mal die Sauerei, oder? Weiß jetzt auch net, was ich da dazu sagen soll. Da. Yeet. Nein, geht net. Ja, gut. Machen wir, warte mal, so. Haben wir alle Zeit der Welt. Haben wir alle Zeit der Welt, tun wir diese Waffe, ja. Servus, grüß Gott. Darf ich da einmal, warte mal. Ich probier's. Aha, interessant. Now I know that hurt, Freddy. Okay. Heit gibt's Rehragout, frisch aus der Schulter naus. Geht jetzt dei Hack, Hack, sag ich, du, der Arm da. Kann man das nochmal? Kann man da nochmal? Was? Verarsch mich ja net von hinten oder sonst irgendein Mist. What you got on your wrist there, guy? Huh? Was hast denn da? Believe me when I tell you, Ja, ja. Was ist das? We can solve this problem once and for all. We can make the serum. But we can't do it without patient zero. Their genetic code is vital to the process. Das alte Lied von Patient Zero. Gas station out on 43rd. Oh, schade. The cashier, Travis Smith. You need to get over there and find him. Holy shit, Fred. Your buddies are looking for Freddy number one, patient zero. And wait. Kennt ihr das anständig lesen? If I find patient zero first, then they'll find me. Wo, mir stimmt kurz weg. Hoppala. Na, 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 na. Hey. Hey, little man. Wow, I didn't know you were back there. Oh mein Gott. Hey, boy. Hey, boy. Hey, boy. I won't bite if you don't. Hey, boy. Oh mein Gott, wie gut ist das bitte? Hey, magst du ihn holen? Ich weiß net, ich schmeiß ihn, du holst ihn. Du schaust echt ein bissel wütend aus. Tu mir nix, das war cool. Wie schaut's aus? Hey. Hey, du. Hallo. Hey, boy. Oh mein Gott, ich kann den Hund streicheln. Ich flipp komplett aus. Hey, boy. Hey there. Oh mein Gott, wie er sich das Fell bewegt. Ich, Wanna be friends? Okay, what can I tempt you out with? Oh mein Gott, du bist voll riesig. How about this? You wanna play fetch? Hey, oh mein Gott, schau dir mal an, wie gut dass du ausschaust. Kann ich dir bei, bist du? Alter, wie geil ist das? Alter, wie geil ist das? Alles klar, best game ever. Halt mal, wie kann ich das wieder nehmen? Also, magst du die? Die gestrige Nacht, die war ein wenig anstrengend. So. Los! Was tut er? Go get it. Guter Junge, triff deinen neuen pelzigen Begleiter. Hast du einen Ball? Ja, ich hab wieder dumm geschmissen, ich weiß selber, wie es ist. Oh mein Gott, wie geil. Hoffentlich kann ich einfach sagen, fass. Work, buddy. Hallo, was? Hast du was gefunden? That's a good name for you. Hey, kann ich dich streicheln? Buddy. Gib her. Hey, boy. Oh mein Gott! So, wir werden den restlichen. Buddy it is. Was? Hot diggity dog. Okay, so, your dead friend there sounds like he was looking for patient zero, so I figure if we find them first, then the military are gonna come find us. Yeah, and that, my furry little friend, is how we get rescued. You wanna come? You wanna go? You wanna come? Ah, I knew you were gonna say that. Okay, okay. Ich muss ausnahmsweise sagen, die englische Synchro ist genauso schlecht wie die deutsche damals. Little boy! Wie kann ich dem irgendwie Befehle geben oder so? Hey, keine Ahnung, ich kann nicht pfeifen. Beiß dem mal in den Arsch rein oder so. Nicht? Na gut. So, wo sind wir überhaupt? Ja gut, weiter geht's. Was? Was hat er denn jetzt? Ich schwöre bei Gott, du verdammter Hurensohn! Damn, buddy! I'm glad you're on my side. Holy shit! Heiliges Kanonenrohr, Hund! There's a good boy. Alter, der is noch blutig von oben bis unten aa. Drücken, um Buddy einen Befehl zu geben. B. On you go. Ich kann den rumbefehligen? Move your butt. Wow! Boah, leck mich bloß am A. Buddy! Come here, buddy! Gib mir mei. Oh shit. Oh, oh, oh. Der Bastard ist schnell! Holy shit! Hey, Hund! Kannst du da mir fressen oder so? Over there, please. Fressen! Fressen! Okay, buddy, go! Kann ich das ihm irgendwie befehlen? Fressen! Get him, boy! Drauf! Ah, shit. Ah, mit dem Panic Mode, ich erinnere mich, das war nicht ganz einfach. Who is a good boy? You okay, little buddy? Bin i leicht erschrocken. Sag ich dir, wie's is. Keine Panik, das Sauerstoffzelt regelt, bin i leicht erschrocken. Hey, Buddy, du schaust aus wie Sau. Zieht's mir fast meine Gapperl aus, Kruzifix nochmal. So, nur die Ruhe. Okay, Zombies sin e richtige Bedrohung, die sin verfickt schnell. Jetzt muss ich mich mal kurz orientieren, wo mir überhaupt sin. So, holy shit. Puh. Schwitzige Geschicht. Ich häng mich mit dem Kirby e bissel auf, drehen mer uns e bissel im Kreis rundum. Passt schon. Es war halt geil, wenn ich sehen tät, wie viel Schuss da noch drin sind oder so. Sind das eigentlich die gleichen? Oh, bin begeistert. Das sind doch gänzlich zwei verschiedene Pistolen, oder? Oder bin ich blöd? Da steht KB 900 irgendwas. Da steht gar nix. Ist das e stärkere Knarre da? Infofenster wär mal toll. Gib mir mal das Ding. Ja, genau. Vielleicht ist die stärker, keine Ahnung. Hey, Buddy Boy! Psst. Braver! Oh, er hat sich offensichtlich schnell putzt. Du, ich glaub, mit deiner Pfoten stimmt was nicht. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber ja, gut. So, gut, weiter geht's. Kann man eigentlich Zombies looten oder irgendwie so? Na. Ja, gut. Kann ich mir den Helm aufsetzen? Komm her. Gut aussehender Mann, rüste deine erste Kopfbedeckung. Ich kann tatsächlich den Helm aufsetzen, lol. Damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Na gut. Buddy Meiser, gehn mer. Eine in das finstere Loch. Checkpoint erreicht. Easy peasy lemon cheesy. So, jetzt mach ich bitte mal Zeit für e bissel Progress. So, geht's gut. Hey, Buddy Boy. Fass. Get him, buddy. Fass! Alter, ist das stark. Alter, ist das stark. Was mich noch interessieren tät. Good dog, buddy. Wieso bin ich da auseinander? Braver. Oh, ich bin fast tot. Was tun mer da? Da drin ist nix. Müssen wir was zum Essen finden, Kinder. Haben wir da was? Haben wir da was? Haben wir da was? Schauen wir mal. Ja, da wird nicht vor mir ein Burger liegen oder so. Da.